Uda, jan masuak, Da. Lah ka mamalak, ko jo genset tu. Mamalak apo nak? Mano kau lai? Pai malantak rumah tu. Lantak kau lantak, anji Widi lah, suah. Eh, paruik lapa kawan nah, ado makan deh. Kan lah baliak kawan lah nah. Malak suah, si Widi. Yo. Cacang apo cokak apo gini? Lah kirok ang ate lah. Tapi itu doh, kawan. Ha. Rumah je lah, paruik lapa. Jadi. Beko kalau lai copek sudah makan, tunggu awak sapatah. Yo, pelang kan. Soto. Agak godang bawa kayu tadi. Ko, ka mano? Sabik lah, aku nak ka rumah. Pelang, cepek, pelang, cepek. Kapak bawa kayu. Jadi, jadi, pelang. Nah, sekarang. Jadi. Ni lah, dah. Iko ah, pulang solat menghadap Tuhan ado. Iyo. Ado ah, emang tu dah. Eh, nak tahu-tahu gadis ko manjago keamanan kampung, Pak. Eh, tu yo rancak mah dah. Salut doh, cilik uda deh tu mah. Iyo. Iyo, dari bawah dah salah dah. Iyo, di bawah, di masjid bawah tu dah. Dah itu. Ado paralu dah? Indak. Dah itu dah. Ado 3.000 lai dah. Iko dak ado suasi urang awak togak siko dah. Eh, dak ado suasi. Padahal untuak kampuang awak, awak togak siko nah. Untuak manjago keamanan lah, gitu lah. Iko lah awak ju dah untuak apo, untuak bali kopi kan. Ya. Nah, itu. Terima kasih dah. Iyo dah. Selamat ya, dah. Elok ate dah. Ya. Yup. Pandiang lalu nyapu siko dah. Lu cili samo di kondiang. Kondiang lalu den tuku kapalo ang. Bagi papatah Cino, pintang fung sintang apuang lai. Utak kurang samo di kondiang lalu mangangak aja. Parah aja. Lalu den tuku kapalo tu. Den nak ka lalu siko sakali lai ka. Den cok, den tungguan siko. Lalu ang wah sajo ya. Pintang fung siang ah. Apo pajama main gak lah. Nyak, oh. Apo dah? Mati nandang tu. Tapon lah saya dah. Ai dah. Caliak. Tak kedai. Eh, dah, dah. Tok beng pada nah. Tak tahu ada dah. Ini inset, inset lo berang inset. Inset. Kok baru kata lu dah. Inset tu dah ada no. Inset. Berang. Gitu dah dulu ah. Tak ada tiap ini dah. Den cobain kang den no bidan duo nyo. Bagalumpai ciek mangaji ciek lo berang. Kaki indak. Eh, rapek lo ang malu. Atas dasar apo uda malak-malak kami ko? Elok lah mananyo nak. Ko kore ko ah. Elok nanyo uda. Ko kayu ko ah. Iyo. Atas dasar apo cak bang? Cak ongku, cak kemenakan. Bacu ah. Ado sertifikat lah. Dak basuntik je kini pakai sertifikat dah, ha. Preman dah pakai sertifikat dah. Resmi nak ilegal lah. Dari mano lah? Iko ah, ko dari pusek ko. Tingga lagi 20 ribu lo, baliak-baliak diak lai. Dan 20 lalu dah nyo. Untuak baliak awak dah bali minyak ah. Kali ado. Ai. Tingga nah lo. Sudah apo kami ka baliak sudah. Jan manontang lo, cek dan. Dak, dia mah mangore dah kami. Dia nak mangore, dia nanyo witi nyo. Tingga copek ah. Ampat telen dan ah. Ampat telen dan. Dak, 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 dak. Atau nak cekok ado lo ah. Banyak lah yang. Titiak kami kate ko uda palak tadi dah. Iti yo. Buliah dak palak, ang puta lalu kate tu ah. Ah, tu ah. Amak manyisi ang tu ah. Doi kate. Ndak kate palak ang dah. Kalau lalu jiko sebaik keamanan. Beh. Dah lah. Copek lah. Aia nyo nambok lah, tingga siko. Iyolah. Capek. Eh, lah lalu lah trek mui teh, paja bongak lah. Mintak piti lah, mintak piti lah nah. Tang, tang, tang. Ngore-ngore dia untak nah. Bola paja lah. Wah. Apo kaba? Ko piti tu. Eh, piti jo. Eh, ko lah sobat lah. 10 ribu pek lah. Minyak Honda ko lah saketek ah, 10 ribu. Bisa untuak minyak saliter ko nau. Oh, bola. Juara. Deh, harum deh. Deh, raso sasakui. Bau ni dapek dah nah. Mangkonyo malak tu jan 10 ribu. Dapek, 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 dapek lah. Tu ge awak malak cari, 50 ribu. Deh, dapek, dapek, dapek lah. Ajo leh baru baraja deh. Dapek, dapek. Pila senior, apo dah baru baraja. Dapek ah. Jan bongak-bongak deh. Abuik je tombol tiang ni, pelokak ke banyak nak gayang ah. Eh, alah. Baru dapek mamalak lah, mintak lu utang nak urang. Indak umua malak jo dan kaladang lah indak umua ko dah.